Hastini lukurokni bagai kaisa kok tuma kaham kok borok toke SSS Phunok jaknani thangai tongo chichuku October salmario Khumulwngni Nuai holl Nogo Phunok jaknai dam thamni simi dam dog Jora ticket nawi manai 100 rupees baino joto takhokte bukhuk songno naifhainani bagai toke khlainai adong rokni bakhakti kobok mong te chini nok bad news ni bakhakti bo kobok mong norokni thaniwo angni bagi won nanangye nong to hang ba se samong khanye hike hey ai pa ran bagian bebak dia berai terno kang butuh tamani bagai apa ani daida ai nang tam bo bada help hey dara thang le di ko na si de ai ko lo bono mai ke ti thang sini tamu kubino ano logi reben le nai thong no da norak ba khe ekdom khapi jong nai ang bono mai ke thi thanai ai hello na no boy angel ti bachi nongoi to ni ma khang da nai ne kha hai ni no ba tam khasa tai ta mo bin ba sama se bata o bulai to lai de nang sama se ba Jefuru manja go bono nai ne na boss attitude phuno a kon chala le buti bo na ra nai tho ha bahai kan dong na samong ro iya ko dara ngya ko khana ang kha je borong na sam khanye ro rang ro ne te se ki phil na nai borja o rang cha jeng kha na nai si jeng punyer na ya ang kha metai ni saman ang silam songo saselang tamu ni bagai wong ni kesara asat krak ke pantai borno shoot khana sakang anu shoot khadi hai ke nang borno buthre manglak hai saselang nang para mari ka tamu kha babu kha tamu kha yo ma ka tori bor kini marna na next deber tamu ni ongkar doya